Madam, misie, bonswar. Dan laktialite azordi, mardi 26 zwiye, nouvo board Mauritius Telecom inn fer enn reket pou fer enn forensic audit pou fer lalimier lor tou seki inn arive dan MT se dernie mwa. Lepwin dan sa zournal la. Lapis aterisaz ek lazete dan Agalega inn konplete a 88 poursan e bann lakor avek Lenn zot an konformite avek bann prinsip souverennte Moris lor Agalega. Deklarasion Premie Minis azordi pandan PNQ dan Lasanble Nasional. Evakiasion saniter ansien PM, so madam inn telefonn Premie Minis pou demann enn asistans finansier. Afirmasion Pravind Jugnauth azordi dan PMQT. Plantasion 9000 mangrov biento dan vilaz Le Morne. Azordi, se zourne internasional pou konserv sa plant la. Ek de mor ek kat blese dan Kanada dan enn fiziyad. Nouvo board Mauritius Telecom inn fer enn, pardon, enn reket pou fer enn forensic audit pou fer lalimier lor tou seki finn arive dan MT sa bann dernie mwa la. Se seki nouvo prezidan konsey dadministrasion Mauritius Telecom inn dir avek MBC azordi. Maxime Sauzier inn osi dir ki swit a so nominasion zedi dernie, premie reynion board inn fer vandredi dernie an prezans nef direkter, swit a kwa inn pran sa desizion la. Lepwin. Apre depar ex-CEO Mauritius Telecom, Sherry Singh, ek so bann alegasion ki li finn fer kont Premie Minis, nouvo konsey administrasion Mauritius Telecom finn fer enn reket pou enn forensic audit pou anket lor bann diferan tranzaksion finansie konpagni la. Finn ena premie reynion konsey la, vandredi 22 zwiye dernie, sou prezidans Maxime Sauzier. Le board au complet s'est réuni au siège de Mauritius Telecom. Je dois dire que la première réaction et la première décision du board a été de demander un forensic audit de tout ce qui s'est passé afin qu'on ait bien les points marqués. Ça, c'était la moindre des choses. Je pense que c'était la chose à faire afin de rassurer tout le monde, le public, les employés de Mauritius Telecom, que nous sommes là pour faire un travail correct et dans la transparence. On attend quand même l'arrivée du nouveau CEO. Sa tâche va commencer lundi prochain et je dois dire que je suis assez impatient de le rencontrer pour pouvoir mettre en exergue tout ce qui a été décidé vendredi dernier. Konstriksion lapis daterisaz dan Agalega inn konplete a 88 poursan ek lazete a 80 poursan. Sa de proze la pou konplete ziska lafin sa lane la, anons fet par Premie Minis azordi gramatin dan Lasanble Nasional. Pravind Jugnauth ti pe reponn a private notice question lider lopozision. Premie Minis inn osi dir ki lakor ki'nn signe avek gouvernman indien, li reponn a bann prinsip benefis mitiel e li an strik konformite avek bann prinsip souverennte ek integrite teritorial. Kont randi. Dan so repons, Premie Minis inn afirme ki pandan tro lontan, Agalega ti kouma enn paran pov e li'nn souligne ki depi 2003, finn ena plizier tantativ anvin pou moderniz lapis daterisaz. Pravind Jugnauth inn koz lor de proze, setadir enn nouvo lapis ek enn zete ki pe finanse par gouvernman indien e ki pe kout 8.8 miliar roupi. Li'nn fer lepwin lor bann travo ek li finn koz lor lakor ki finn signe ant Lenn ek Moris. I wish to point out again, in no uncertain terms, that the Memorandum of Understanding and the agreement signed between the Government of Mauritius and the Government of India both satisfied the principles of mutual benefit as well as that of being in strict compliance with the sacrosanct principles of sovereignty and territorial integrity. I am informed that 88 percent of civil works related to the new airstrip project have been completed. In regard to the jetty, I am informed that around 80 percent of civil works have been completed so far. Xavier Duval inn demann a sef gouvernman rann lakor la piblik. I think if the honourable leader of the opposition will recall, he has been a member of a Labour PMSD government in which there are certain occasions where agreements have been signed with a foreign country, and in this very house, Numerous questions have been asked about this agreement, but systematically, the answer has been that there is a confidentiality clause in the agreement, and therefore it cannot be made public and not even to be tabled in this House. I have discussed with India on this issue, and both countries have agreed that there is a confidentiality clause in the agreement, and therefore it is not going to be made public. They have a short-term vision. We have a long-term vision, a very long-term vision. Instead of being grateful to India, look what kind of comments we are having. Let me give another example, the Metro Express, the network from Port Louis to Curepipe. They have given us half of the money as grant money. The opposition have been criticizing against this project initially. But now they see what the people think when they started to travel and so on. Now they are cooling down. Kestion siplemanter Leader Lopozision lor konstriksion enn angar. These are two huge aircraft hangars. What are these hangars going to be used for? What is being built is one hangar and one shelter for parking of the likes of Boeing 737-900 and Airbus 321 type of aircraft. Why are these tunnels being built under the jetty? At the jetty, there is going to be Boeing now. Okay. Well, you never know, Mr. Speaker, sir. With the advance of technology, maybe in the future there can be such kind of equipment. Construction that is being done at the jetty, it is a duct for jetty services. There is no tunnel. Pravind Jugnauth inn osi indike ki, enn fwa konplete, lapis daterisaz ek lazete pou res propriete Repiblik Moris. Se gouvernman morisien ki pou pey pou kou antretien ek operasion avek led Lenn. Premie Minis inn osi presize ki fasilite la pou zere par bann Morisien, sof dan bann ka kot pena mindev oubien expertiz etranzer. Okenn dimoun pa finn port plint swit a bann alegasion komision ki'nn fer par ansien Premie Minis konsernan so ospitalizasion dan Lenn an septam dernie. De se fe, pa finn ena okenn lanket polisier. Toutfwa, langazman ki sertin manm Parti Travayis inn pran pou ranbours kas ki'nn depanse par gouvernman touzour pa finn respekte. Se seki Premie Minis inn dir azordi a enn kestion depite Kenny Donnou pandan seans PMQT dan Lasanble Nasional. Pravind Jugnauth inn dir ki, kontrerman a bann propo ansien Premie Minis, se so madam ki'nn telefonn li pou demann enn asistans finansier pou ospitalizasion so misie. Sa deklarasion la par Premie Minis inn antrenn bann vif propo parmi bann manm lopozision. Inn sispann laseans pandan 10 minit. Shakeel Mohamed, Mahend Gungapersad ek Patrick Assirvaden finn expilse depi lemisikl. Kont randi. Prime Minister's Question Time finn demare avek enn kestion de depite Kenny Donnou, axe lor bann alegasion komision konsernan lospitalizasion ansien Premie Minis dan Lenn pou enn tretman kont COVID-19. I am informed by the Commissioner of Police that no complaint has been filed by Dr. Navinchandra Ramgoolam, former Prime Minister, or any other person for that matter, concerning the alleged claim for commission in connection with his medical evacuation to India in September last. Explikan deroulman de bann levennman ki finn menn a levakiasion irzan de ansien Premie Minis, Pravind Jugnauth finn presize ki sete pa li, me plito lepouz Navin Ramgoolam ki ti telefonn li pou sa. In fact, contrary to what Dr. Ramgoolam has stated at his press conference, I never phoned him personally while he was admitted at Wellkin Hospital. It is in fact his wife who phoned me seeking government assistance, as the Labour Party members had so far failed. Apre sa, Premie Minis finn interonpi a plizier repriz par bann manm lopozision. Shakeel Mohamed finn named par Speaker e linn bizin kit lemisikl. So now you are out of order. You are, please, out of order. Withdraw from the House. Do your work, Sergeant at Arms. De mem ki depite Mahend Gungapersad. MP Gungapersad. You are being named. Premie Minis finn kontigne so repons. I personally called at Wellkin Hospital to take stock of the situation, and I even had a meeting with the medical team in the presence of certain prominent members of the Labour Party, namely Honourable Assirvaden, Honourable Apre sa, finn ena enn protestasion de depite Patrick Assirvaden. Speaker finn ordonn so lexpilsion. Vi ki li pa ti anvi kit lemisikl, seans finn sispann pou inpe minit. Suspending the sitting. A la repriz, Premie Minis finn kontigne so repons an explikan kouma bann demars finn fer pou fasilit ospitalizasion de ansien Premie Minis dan Lenn. An advance account was opened in the name of the Secretary to Cabinet and Head of Civil Service for effecting payment for the hiring of the air ambulance. Mr Speaker, sir, arrangements were made urgently and in all good faith for payment to be effected by the State Bank of Mauritius Limited through Kaluha Holding Limited for the medical evacuation exercise. On the same day, that is, on 6th of September 2021, Mr Damry sent another email to express his appreciation for the assistance extended and confirmed his undertaking to reimburse government all payments advanced in favour of Dr Ramgoolam. Pravind Jugnauth finn souligne ki langazman ki ti pran par sertin manm Parti Travayis pou ranbours som debourse par gouvernman, li pa finn onore. Mr Speaker, sir, nearly 2 months after the medical evacuation, there was no attempt by Mr Damry nor the Labour Party to reimburse the amount advanced. Consequently, an email was addressed to Mr Damry on 28th October 2021 by my office, requesting him to effect the reimbursement in accordance with his undertaking by end of November 2021. As there was no response, a reminder was sent to Mr Damry on 10th December 2021 with a renewed request to reimburse the amount by 15th of December 2021. Mr Damry still failed to effect the reimbursement. A first meeting was convened on 29th December 2021 at the Prime Minister's office, during which Mr Damry, who was accompanied by Mr Fogou, agreed to effect the reimbursement, provided details of the different expenses were communicated to him by Kaluha Holding Limited. Mr Damry still did not reimburse the amount, in spite of the fact that Kaluha Holding Limited did subsequently provide to him all the details. A second meeting was convened by the Secretary to Cabinet and Head of Civil Service on 2nd of March 2022, during which Mr Damry, who was again accompanied by Mr Fogou, reiterated his agreement to effect the reimbursement within a week after agreeing with Kaluha Holding Limited and the State Bank of Mauritius Limited on the exact amount to be refunded. Following consultation with the Attorney General's Office, a letter was sent to Mr Damry on 20th of May 2022, wherein he was again called upon to refund the amount, which now stands at 156,675 US dollars and 77 cents, within a week, failing which the Prime Minister's Office would envisage recovery through legal means and take such other actions as it may be advised. E swit a bann insidan pandan PMQT, trwa depite Parti Travayis inn expilse e inn named par Speaker Lasanble Nasional apre enn mosion Premie Minis. Shakeel Mohamed inn sispann pou sink seans, alor ki Mahen Gungapersad ek Patrick Assirvaden inn sispann pou kat seans, sof si zot prezant zot exkiz a Lasanm. Mo retrouv ou apre sa reklam la. Yer, ti ena fet nasional ezipsienn dan lanbasad Lezipt dan Ebene. Ti ena plizier invite, parmi Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, ek Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth. Lanbasadris ezipsienn, Alia Samir Borhan, inn koz lor volonte pou ki bann relasion ant Moris ek Lezipt zot pas a enn nouvo letap. Nou koz aster la lor mangrov, se enn plant ki ena inpe partou lor bann lakot dan Moris. Sa plant la, li ed pou anpes erozion later. Azordi, se lazourne internasional pou konservasion ekosistem bann mangrov. Dan Moris, bann lotorite pe koumans enn kanpagn sansibilizasion avek bann fami ki abit lor lakot. Answit, pou ena biento plantasion 9000 mangrov dan vilaz Lemorn. Reportaz. Enn lane, sa bann plant ki apel mangliye ou paletibie, zot pou servi kouma enn abri pou bann ti pwason ek osi bann krab. Dan 9 an, kan li pou miltipliye, li pou form enn ekosistem ki apel mangrov, e se sa mangrov la ki pou protez nou bann lakot, d'ou lanesesite prezerv li. Bann otorite pe demann kanpagn sansibilizasion lor linportans rol sa plant la fas a bann erozion ek bann danze lie a sanzman klimatik. Dan Case Noyale, bann vilazwa finn gagn vizit bann ofisie Minister de Pesri. Pou protez lamer, pou bann ti krab, pwason, tousala. Nou ena deza plante divan laport mem. Plant li pou ki, kouma dir, nou plante enn baraz dan bor lamer kot mwa. Mangliye, nou protez li parski kan zot inn plante, mo trouv li pouse avek so rasinn parski li bon pou nou. Mo osi mo protez li. Depi 95, bann otorite pe menn enn kanpagn intansif pou peple nou lakot avek sa bann plant la. Lasirfas okipe par bann paletibie, li finn pas de 45 ektar a 243 ektar. Sa lane la, gouvernman pe double so bann zefor, 9000 plant pou et mi an ter dan vilaz Lemorn dan kelke mwa. Se Lasosiasion pou le Devlopman Dirab ki pou sarz li organiz sa aktivite la. Aprezan, nou ena 243 ektar de mangrov otour Moris. E ladan, ena 20 ektar ki minister inn plante. Depi 1995, minister inn koumans enn program restorasion e propagasion bann mangliye otour Moris. Tou sa zefor ki minister fer la, ansam, nou gagn kolaborasion boukou bann ONG. E anmemtan, li proteze sou nou lalwa, pa gagn drwa koupe, pa gagn drwa andomaz enn mangliye, ni retire. Bann mangrov kre enn ekosistem inik ek zwe enn rol premie plan dan fournitir abita ek servi kouma pepinier pou bann organism akwatik. Setadir li enn nursery pou bann ti pwason. Sa, mo panse, laplipar bann peser, zot pou dakor ar nou ki bann ti pwason kontan res dan bann mangliye so rasinn. Kifer, premierman, li donn enn proteksion pou bann gro pwason pa manz sa bann ti pwason la. E a se moman la, li gagn letan pou grandi, e kan li vinn a enn sertenn laz, kapav naze al dan lagon, la li repeple nou lagon. Li zwe enn rol inportan dan prezervasion lanvironnman kotie ek li protez nou lakot kont bann vag ki kapav ek amenn lerozion. Deor dan Kanada, de dimoun inn mor e kat blese dan enn fiziyad dan lavil Langley. Inn ariv sa lindi gramatin. Lapolis dir ki ena sa fiziyad la dan plizier landrwa dan sa lavil la e ki zot inn finalman touy tirer la. Selon zot, linn esey viz bann sanzabri. Lapolis pe esey rod idantite bann viktim la. Nou get meteo aster la, previzion pou prosenn 24 er. Pou fer esansielman bo tan dan lasware azordi, Par laswit, lesiel pou vinn parsielman niaze avek bann lapli okazionel lor mwatie est lil ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 14 ek 16 degre Celsius lor plato santral ek ant 18 ek 20 degre Celsius lor lakot. Demin, apre inpe lapli matinal lor bann terin eleve, pou fer esansielman bo tan pandan lazourne, pou ena divan depi lest anviron 20 kilomet par er. Lamer pou azite andeor brizan avek bann vag 2 met. Soley pou leve demin 6 er 42 ek li pou al dormi 17 er 51. Linformasion fini isi. Mersi pou latansion. Bonne soirée à tous.